Ntawm no kuv niam Xeev Xwm Khab yuav rov qab tuaj ntsib sawv daws nawb, peb ib tsoom me Hmoob zoo, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav tau txais txoj kev kaj siab thiab nyob kaj lug nawb mog. Es kuv yuav los qhia cov me hluas txog tus nroj ntawm no. Tus nroj ntawm no no mas tej niam tej txiv muab hu ua tus kuab taw os liab no na cov me phooj ywg. Es qhia li ntawd rau nej. Es tus no yog tej niam tej txiv ib tug nroj uas lawv rau qaib thiab na, lawv de coj los rau qaib noj. Es kuv los muab yees li no rau nej kom nej cov me hluas thaum twg nej hnov tej niam tej txiv hais tias nyob nruab hlis ces koj mus de tus kuab taw os coj los tov, coj los xyaw rau koj tej me tshuaj ub tshuaj no puas tsav puas yam es muab rau qaib rau koj tus me nyab uas yug me nyuam ntawd noj ces pab nws muaj roj muaj ntshav os no ces tus kuab taw os liab ces yog tus no na cov me phooj ywg. Es kuv los muab yees li no rau nej es kom nej thiaj li pom. Es yog nej ho mus hnov tej niam tej txiv hais hauv xov tooj cua nej tsis pom tsis paub los nej los ntaus kiag lub npe hais tias kuab taw os liab no xwb ces yog tus no na cov me phooj ywg. Es kuv los ntsib nej li no xwb os, kom sawv daws noj qab nyob zoo nawb mog. Es kuv muab lub npe tso rau saum YouTube kom nej mus ntaus kiag lub npe xwb ces tawm plaws los rau nej pom lawm tiag cov me phooj ywg zoo. Es kuv hais li ntawd rau nej nawb, es kuv ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua nawb mog.